Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya mau membuat air minum untuk kambing. Bahan-bahannya cukup mudah, gampang, ada di sekitar kita, di toko-toko hewan, toko-toko pertanian. Bahan-bahannya cukup air. Ini air yang utama, molase, tes tebu, EM aktif peternakan, garam grosok atau garam, kalau gak ada garam grosok, garam dapur juga gak masalah sebenarnya sih. Terus siapin gelas, sendok, sama plastik. Ini untuk minum kambing. Bahan-bahannya sekarang masukin air 1 gelas, jangan terlalu penuh. Terlalu penuh. Buang aja. Terlalu penuh. Nah, sekitar segitu ya. Ini 1 sendok. Kak, pegang kak. Tak itu kak. Ini molase 1 sendok, 1 sendok makan. EM aktif peternakan 1 tutup botol. Jadi yuk kak. Jadi yuk. Ini 1 tutup botol. Nah, ini 1 sendok makan. 1 sendok makan, 1 sendok. Lalu ini 1 tutup botol ini. EM4 1 tutup botol. Garamnya sedikit aja ya. Segini lur, sedikit. Jangan terlalu banyak. Ini cuman perasa doang lah. Kan kalau kita masak makanan juga seperti sayurnya, kalau enggak dikasih garam itu kan enggak enak. Terlalu banyak jadi enggak enak, terlalu sedikit enggak enak, jadi secukupnya aja ya. Diaduk-aduk sampai merata ya lur. Lalu masukin ke plastik. Nah, begini dimasukin ke plastik. Lalu diikat. Ini sudah siap dikasih sama kambing. Ini kambingnya. Biar cepat besar, dikasih minum ini. Dan pertumbuhannya baik. Ini dibuka sedikit, lalu dikasih minum sama kambingnya langsung. Langsung saja kasih minum ya. Oh, kambingnya suka lur. Oh. Lihat lur. Ya. Kalau lepaskan Catalina kak.
Lihat lur, kambingnya suka. Kalau kambingnya tidak mau minum, kalau pertama kali bisa dipaksain dulu, dicekokin. Tuh lihat, dia ikut mau lagi lur tuh. Es. Biar kambingnya sehat, tumbuhnya baik dan gemuk. Ya kaya. Itu ponakan saya lur. Aduh. Ikut lur. Eits. Ya begitu saja ya lur, ini cukup mudah buatnya dan cukup simpel. Kambingnya langsung suka dan ketagihan lur. Betul lah kak. Ya lur, segitu saja ya lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.